Christi, herzlich willkommen bei Episode 3 Crossroads Elegy. Ich habe mir jetzt ein paar kleine Veränderungen vornehmen. Wir werden sofort ohne viel Geschwafel in die dritte Episode einsteigen. Nach den Ereignissen in Milton wird Dr. Astrid Greenwood von einer rätselhaften Fremden vor dem sicheren Tod gerettet. Inmitten von wilden Schneestürmen trifft sie im idyllischen Tal auf Überlebende und muss alle Können als Ärztin aufbringen, um ihnen zu helfen. Aber wird sie Mackenzie finden und das Rätsel aufdecken, das sie nach Ausdauermühle führt? Start! Wir sind wieder... Was haben wir denn gespielt? Genau, wir haben fähiger Überlebender gemacht. Genau, das war's. Genau. Okay. Neubeginn. EP3. Annehmen. Now the pale morning sings of forgotten things. She plays the tune for those who wish to overlook the fact that they've been blindly deceived by those who preach and pray and teach. But she falls short and the night explodes in laughter. Don't you come here and say I didn't warn you about the way your world can alter. And oh, how you try to command it all still. Every single time it all shifts one way or the other. And I'm a goddamn coward, but then again so are you. And the lions roar as me evading and hollering for you. And I never really knew what to do. And every once in a while I sing a song for you that would rise above the mountains and the stars and the sea. And if I wanted it to, it would lead you back to me.
So, she lives. Where am I? And she speaks. You're in my house. Found you out in the snow a few days ago. A few days? Almost dead. You're half frozen and then feverish. Judging by those cuts, you've been dealing with more than just the bad weather. I ran into some trouble on the other side of that tunnel. By the looks of it, I'd say the trouble ran into you. Where am I? I told you. My house. You're still weak. Rest up and we'll talk more later. No. I'll be okay. Suit yourself. Then let's talk. Haus. You said we're in your house. But how did I get here? I was out hunting. Came across you in the snow. Buried. You'd been out there for hours. Maybe even days. Nearly dead. Well, thank you for finding me. Name's Molly. And don't thank me. Thank the crow. Crow? Yeah, crow. Or maybe a raven. Damn bird wouldn't shut up. Led me straight to you. Almost like it was guiding me. Getragen? Kann nur auf das bezogen sein, wegen der Molly, ne? You carried me here? Drag more like, but yeah. You're pretty far gone. Wasn't sure you'd make it, to be honest. All I remember is the tunnel. And wolves. Being chased and then wandering. Forever. Like the world had no end. Yeah. In the woods. In the dark. You can wander for days until you get so hopelessly lost. There's just no way to get back to where you were. I was in a small town. Milton. Other side of the mountains. Old town. Bad shape since the collapse. Haven't been there in ages. You must have wandered a ways for me to find you where I did. But you're not from there. No. The whole town. Milton. It's gone. I mean, people are gone. Most of them are. It was a fire and... Whoa, it's okay. You're all right now. Don't get too worked up. You nearly died out there. That does funny things to people. Küche? Is this your kitchen? By the time I got you here, there was no way I was carrying you upstairs. So you set up a bed in here. Power's out. This is the warmest room in the house. This cook stove is probably keeping us alive. Die Astrid weiß ja wahrscheinlich noch nicht das, was der Will weiß, ne? Mit die Lichter. So, the power's been out for a while. Yep. Think it'll come back? Well, we're used to the power going on and off out here in Pleasant Valley, so we're usually prepared for it. Feels like we run this farm on generators for a better part of the year. Problem is, now the generators won't start. Or the cars, tractor, TV's dead, radio won't work. Basically, the only thing that works is the old landline and rotary phone. How is that possible? I guess because it's pre-electronics. The old party line from when this farm was originally put in, maybe 60, 70 years ago. I'm not exactly sure how or why it still works, but it does. Well, that's great.
Can you call for help? Find out what's going on out there? There's nobody to call. Nobody else lives around here? Nobody who'd help if you asked for it. Will. I was in a plane crash in the mountains. That's how I ended up in Milton. I got separated from a friend. They were in the crash too? Yes. They make it out alive? Well, there was a storm. Wolves. I got disoriented. We got separated. I couldn't see him. Him. So you left him out there. And then I ran into trouble. Wolves and worse. I'm sure he made it out fine. Yeah? How are you so sure? Nothing could break that stubborn skull. But you're worried about him. Yes. And there's something I need from the plane. What is it? Something important. I need to find him. I need to get it back. You haven't seen a man pass through here. Nobody that sounds like your guy. But you've seen a man. Like I said, nobody that sounds like your guy. Freezer's empty. You're gonna need energy to heal, which means we need meat. I'll be heading out early to hunt. Okay. You should stay here. Rest up some more. You don't look too good. Thank you. I will. And it's not safe out there, so just stay in the house. Right. I mean it. Stay in the house. Wir wissen ja durch den Will ja schon, was draußen auf uns, was uns draußen erwartet. Wir wissen ja schon ein bisschen mehr über die Astrid. Und das Spiel neue Shader-Krieg schaut so aus, gell? Ah, you're awake. Thought you were resting. Managed to bag a stag not far from the farm. This'll keep us fed for a bit. I heard a kettle whistling. I put it on for tea. So we can have tea and meat. I must be starting to feel better because that actually sounds good. It's amazing what hunger does to the mind. If you're feeling better, you can start answering some questions. Like, what the hell are you really doing out here? It's a long story. Erzähl's, Mädel. Power's been out for... I've lost track of how long. We got the cold, we got deadly blizzards, we got hungry wolves, we got some tea and meat. We aren't going anywhere. So to be honest, a bit of storytelling be a nice distraction right about now. Dass sie Doktor ist, das wissen wir. I'm a doctor. Dr. Astrid Greenwood. Nice to meet you, Dr. Astrid. Like a head colds and babies doctor? More like lab coats and test tubes. A researcher. Oh, okay, so not the useful kind. I need to get to a town up north. Perseverance Mills. You know where that is? I don't get out much, but yeah, I've heard of it. Okay. Well, there's some sick people there, and they need my help. And the thing I lost in the plane crash. The thing my friend might have. I need it if I'm gonna help those people. The thing the stubborn guy you left in the plane crash might have? Right. So what you're saying is the thing you need is on the other side of that collapsed tunnel in the mountains? In the place where you ran into trouble? That's right. You know what? You coming here? To Great Bear? Yeah? Not your best plan. Krankheit.
So the people up north, in Perseverance Mills, why are they sick? I'm not entirely sure. That's why I need to get there. You must have some ideas, or why travel all this way? I have some ideas. Yes. But you aren't going to tell me what they are. No. I'm not. And the thing your friend in the plane crash has, the thing you need to help them? You aren't going to tell me what it is either, are you? Right. Well, you are a lady with a lot of secrets. Eingesperrt? So, when you came in, I heard you locking a padlock. Same thing when you went out. Am I locked in here? It's better for you to stay indoors. Why? Lots of wolves out there. And it's cold. You aren't strong enough to go out there yet. Trust me, it's for your own safety. I appreciate everything you've done to help. But I'd like to leave. I have to find my friend and get on with my work. When you're stronger. So, I'm trapped in here. Like I said, it's for your own good. So, is your husband around? Husband? It seems like more than one adult lives here. I assumed, husband. Assumptions can be dangerous. You're a doctor, you should know that. I didn't mean to. You should just mind your own business. But you just got back. I need space. Need to think. I'm sorry. Stay out of my shit. Looks like I'm not the only one with secrets. Kapitel 1 Trauma. Am I really trapped in here? Halte nach Hinweisen Ausschau, um mehr über Molly zu erfahren. Ja, was soll ich da sagen? Das Spiel wird immer interessanter. Wenn du zu Personen, Orten und Dinge, irgendwas, keine Ahnung. Ja. Man merkt's, dass die Astrid noch ein bisschen schwach beieinander ist auf der Brust. Ich werde dort mal speichern, gell? Neuer Spielstand. Okay. Wow. Da ist ja wirklich alles verlassen und zugesperrt. Ah. That looks like Molly from a while ago. Ich suche Hinweise. That smarts a bit. Was hast denn, Mädel? Tagebuch. Molly hat dich vor dem sicheren Tod gerettet. Da sie sich in der Region gut auskennt, kann sie vielleicht für dein Überleben sorgen, bis du einen Weg nach Ausdauermühle findest. Abkarte, Anzeigen. Ich hab keine Karten. Gefreut mich, Spiel. Danke. Ehrlich. Okay, wir wissen jetzt da, in Ausdauermühle gibt's kranke Menschen. Aber was genau läuft jetzt da verkehrt? Okay. Warte mal, wir haben ja da irgendwo beschädigt das Gewehr. Sorry, Astrid. Sorry.
Looks like maybe the barrel exploded. Da ist nicht nur der Lauf explodiert, da ist ein bisschen mehr passiert. Okay. Jetzt müssen wir noch den dritten Hinweis finden. Hat der Problem mit ihrem Garten gehabt? Schaut fast danach aus, ne? Ich mein, ich füge jetzt einmal das Puzzle zusammen. Der Gatter nicht da, dann hast du einen beschädigten, ein beschädigtes Gewehr oder einen explodierten Lauf von einem Gewehr. Astrid, du bist der gleich sture Dickschädel wie er. Dir sag es. Hurts a bit, but I'll make it. Sag einmal, Mädel. So werden wir zwar nie Freunde, das sag ich dir halt auch. Orangefarbener Stoff. Torn from something. Wo ist das Telefon? Wahrscheinlich unten das sein. Wo war das jetzt? What the hell took you so long? Hello? Thank God you answered. Molly? Yeah, it's me. Listen up, Doctor. Okay. They have me surrounded. They're smart sons of bitches. Who has you surrounded? Are you in trouble? Not who, what? It's those damn wolves. They've cornered me in the barn. Sounds like they're trying to find a way in. But wolves don't usually bother people. Don't bother people. Shit, lady, haven't you been paying attention? Never mind that. Okay, what can I do? I need you to bring me something from the house. Okay, but you locked me in here, remember? Flower vase. Key to the basement's under it. Look for the gun locker. Grab the rifle rounds. Take the old revolver for protection. Might not stop a wolf, but it'll slow one down. Follow the blizzard line from the house to the barn. Get here quick and we'll figure it out. Hurry! Okay, I'm on my way. Go straight to the gun locker. Stay out of everything else, got it? Finde den Schlüssel unter der Vase. Vaseline. Da. Sorry, mein Schatz. Got it. Betritt den Keller. Wo ist der Keller? Ab in den Keller, das geht schneller. Scheiße, ist es gut gemacht jetzt schon. Mal schauen, was noch kommt. Wo ist der Waffe? Ja, sorry, Mädel. This'll come in handy. Das ist sie hingefallen, die Arme. What? Was ist jetzt los? Holy shit. Also, I'm gonna need some first aid soon. Might as well bring this along. For the wolves. Or worse. da müssen irgendwo Patronen rumliegen, aber wow. So.
Ja, Astrid, du bist der gleich sture Dickschädel wie der Will. Das sage ich dir jetzt schon. So. Wir brauchen da sicher was. That smarts a bit. Ja, Astrid, ich weiß, dass dir das weh tut. There are the lines to the barn. Ich möchte echt wissen, was da zwischen der Molly und ihrem Gatten war. Ehrlich. Kurzen Blick. Optionen, Audio, Hauptlautstärke, Sound, Drama Stickel ober. Die Hauptlautstärke da mal auf 50, weil mir haut nämlich gerade die Ohrwascheln aus. So. Ich könnte aber auch beim Kopfhörer die Lautstärke aber dran, das geht auch. Bist du deppert? Die haben einen neuen Shader genommen, schau mal. Ha! Scheiße! Wo ist die Depperte? So, Entschuldigung, kurzen Augenblick. My fingers feel numb. Ich weiß, mein Schatz, bitte gib einen Frieden. Oh. Wo ist der? Ah, da. Hello? That you? Molly? Yeah. Look, sorry I bailed on you, but I couldn't take a chance and wait. One of those big bastards broke into the barn. And as luck would have it, I'd left my bow in here last summer, completely forgot. Anyways, took care of that son of a bitch. Molly? I was in your basement. Right. So? I found the body. Oh, shit. Molly, who was it? Just... It's none of your business. I told you to stay out of my shit. An old flyer for a town meeting of some kind. Looks like the town's not too far from here. If Mackenzie did pass through, he might have ended up there. Junge Dame, ich glaub, der Will hat momentan andere Probleme. Ist das Spiel geil, ehrlich. Warte mal. Können wir bei den Wolf noch irgendwas auseinandernehmen? Schlafsack. Well, this stuff will come in handy. Aber was der wie? Aber wir könnten es uns in der Zwischenzeit... Warte mal, haben wir schon Karten?
Idyllisches Tal. Wo ist dieses Wegekreuz? Warte mal. Ah. Thompsons Wegekreuz. Wo sind wir da? Idyllisches Tal. Außengebäude. Wir sind von Mollys Bauernhaus jetzt da umgekuscht. Das ist die Scheune. Ach du heilige Scheiße. Ja. Was haben wir denn zum Essen dabei? Im Prinzip nix. Ich speichere da nochmal. Neuer Spielstand in Ems Scheune. Ich stelle mir halt nur gerade die Frage, was machen wir, wenn wir jetzt zurückgehen zur Molly? Wir haben gespeichert. Scheißegal. Oh. Wir haben nur 9 Kugeln. Das ist nicht viel. Und 2 Wölfe. Scheiße. Schau dir die Bastarde an. Obwohl... Boah! Nein, nicht schon wieder. Also der Revolver ist scheiße. Dir sag es. Schau! Bastarde, ihr Schirchen. Ich muss da schneiden. So, was haben wir noch? Oh je. Muss ich schon dummeln. Okay. Why didn't that work? Ja, weil wir einen Scheiß gebaut haben. Und da... Das da. Das ist ein Totalschaden eigentlich. Warte mal. Ja, das Spiel ist... Scheiße, ich hab keinen Verband auch mehr. Nein, warte mal, ich will mal laden. Spiel laden, für das haben wir's ja. Da. Wisst ihr was? Wir werden so mal eine Zeit da herin verbringen und uns wenigstens mal ein bisschen aufwärmen. Bretter hätten wir genug, aber mich würde interessieren, wie wir da aufkommen.
Ah. Hurts a bit, but I'll make it. Das machen wir schon wieder zwar. So, kommen wir da. Okay, also der Weg da auf hat sich nicht unbedingt ausgezahlt. Nö. Nö. Egal, wieder zurück oben und schauen, dass wir uns abwärmen. Irgendwie. Endlich geht's weiter mit der Long Tag. Ich habe jetzt 14 Tage drauf gewartet. Ah, nicht runterfallen, Dirndl. Bitte nicht. Danke. Ja, du bist ja der gleiche sture Bastard wie dein Habra. Ehrlich, dir sag es. If I don't warm up. Dirndl, du bist ja gleich stur wie der Will. Das habt's gemeinsam. Ah, Zedernholz. Haben wir nicht mehr viel. Nehmen wir das. Nein. Können wir ein bisschen was zu nehmen? Ja. Wir müssen schauen, dass wir zurückkommen zur Molly. Aber wir müssen schauen, dass wir die Kleine erst einmal ein bisschen fit kriegen. 11 Minuten. Brennstoff hinzufügen. Weißt du was? Scheiß drauf. Eine mit der Fackel. Was hat sie denn mit zum Essen? Na, dabei braucht es eigentlich nichts. Was ist da? Wir brauchen ein Beil. Aber wisst ihr was? Wir haben den Rucksack auch in den Schlafsack mitgenommen, oder? Sehr gut. 2 Stunden 17. Warte mal. Haben wir noch irgendwo... Bügelsäge habe ich nicht. Scheune verlassen. Beil. So, Mädel. Brennstoff hinzufügen. Okay. Wir werden dich jetzt einmal 1 Stunde... Ja. Du musst die ausrasten, das tut mir leid. Okay. Es hilft aber nichts. Wir müssen wieder zurück. Au! Wir müssen wieder zurück. Zu unserer Madame freundlich. Perfect.
Ha! Wird immer besser. Landet die ganze Zeit vor mir, aber ich sieh's wieder nicht. Schlimm, schlimm, schlimm. I'm gonna need some first aid soon. Ja. Ah, okay. Haben wir noch? Ja. Warte mal, jetzt muss ich nochmal schauen. Wo? Infektionsrisiko. Da ist und da brauchen wir auch einen Verband. Okay. Gut. Wir brauchen jenes dafür. Und einen Verband dafür. Brav. Mädel, du bist so brav. Aber auch hat sie nicht viel. Unser kleine Gurken. Also das ist eh schon der Astrid der Jacken. Wieso sagst du nix? Hast du ein Luder, du? Die Hansch. Naja. Mädel, viel hast du nicht an. Dir sag es. Da brauchen wir wieder getrocknetes Leder. Okay, wie spät haben wir es denn? Das haben wir da. Magnesiumfackel. 2 Müsli-Riegel haben wir mit. Okay, das ist nicht viel. Bretter hätten wir eigentlich auch noch da. Jetzt überlege ich nur gerade, wie machen wir das jetzt am blödesten? 3 Bretter liegen da dumm. Oder 4, die können wir zerlegen. Und es wird jetzt aber nichts überbleiben, anders überbleiben, als dass wir jetzt da in der blöden Scheine bleiben. Und da einmal grundsätzlich einmal übernachten werden. Ja. Gut. So. Da stickelt super. Genau da. Ja. Okay, das kostet 300 Kalorien, das wird auch kein Problem darstellen. Schaut euch die Größe an im Vergleich zur ersten Episode oder zur letzten Episode. Das ist ein Riesen, bist du deppert? Wow. Aber irgendwas anstellen können wir mit dir nicht, gell? Na. Neun Minuten. ...38 Minuten. An Wetzstein werden wir wieder brauchen, dass wir das drum... Ach du Scheiße. So. Ich würde sagen, wir beenden für heute einmal die Episode da. Es ist echt wieder geil, den langen Tag zu zocken. Diese Episode sollte morgen am 23. Oktober um 18 Uhr erscheinen, wenn alles recht gut geht. Kommt drauf an, wie es jetzt schneit. Ansonsten wir einen Zweiteiler draus machen. Ich hoffe, du bist dann dabei beim nächsten Mal. Und wir werden einmal schauen, was sie ergibt mit der Molly. Die hat ja auch einiges Dreck am Stecken. Vielleicht werden sie die zwei Weiber einig. Also dann, bis später und Baba.